walking bassi mängimine ja väljamõtlemine. Näitelugu on meil siis Fly Me to the Moon. Kuna selles loos on kõige rohkem just nagu kaks tüüpi järgnevusi või järgnevusi, kus bass liigub kvart kogu aeg üles poole. A moll, D moll, G, C, F, B ja jõudse meie laase välja. Et põhimõtteliselt me võiksime seda mängida kogu aeg nagu ühe käigu, aga siin me jõuame lihtsalt iga kõrga. G, C, E, E, B, E. Ja ehk siis see on nagu esimene tüüp käik. Jõudmaks siit sinna. Ja nüüd on siin alguses astmeline liikumine ja siis tekib üks kromaatiline noot sinna veel lõppu. Nüüd kuidas veel jõuda esimesest või ühest akordist kvarti ülesse? Kolm kõla helide põhjal ja siis... Näiteks, aga siit... Kui ma tahan jõuda siit nüüd sellest F-tuurist B pool timme, Siin vahel ühtegi noot ei ole, siis ma võtan hoopis teiselt poolt selle kromaatilise heli. Ja siis jõudsin selle sinna. Aga nüüd jällegi ta läheb kogu aeg üles poole, et meil on vahepeal vaja siis kuskile suunas teha alla poole hüppeid. Et siit ma enam üles poole võibolla ei lähekski. Sama mudeliga ainult oli juba täitsa okei bossi käik. Aga need variante on siis kindlasti veel. Näiteks üks, mida ma palju kasutan, on selline.